Pamirsa, wénten patpat prasarat sané patut kadagingin sekolah mangda prasida ngamargiang pembelajaran tatap muka ring masan pandemi COVID-19. Yéning durung mrasidayang, sekolah kaaptiang ngamargiang pembelajaran daring. Manut Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali, Ketut Ngurah Boy Jayawibawa, nganutin kurikulum kalender pendidikan tahun ajaran baru sampun ngawit kamargiang tanggal 13 Juli 2020. Ring tengahing pandemi COVID-19, alit-alité janten patut setata molihang ayah-ayahan pendidikan. Sangkaning durung prasida ngamargiang pembelajaran tatap muka, ngawinang kegiatan belajar mengajar kantun ngawigunayang sistem daring. Manut dané, wénten papat prasarat sané patut kadagingin sekolah mangda prasida ngamargiang pembelajaran tatap muka luiré, sekolah mangda wénten ring wewidangan zona hijau, molihang izin saking pemerintah daerah, sekolah sayaga ngamargiang protokol kesehatan miwah para rerama cumpu ngamargiang pembelajaran tatap muka. Sadurung makasamian prasarat inucap kadagingin, pembelajaran kantun kamargiang antuk metode daring. Kabaosang malih, pembelajaran daring janten nénten efektif sakadi pembelajaran tatap muka. Makudang-kudang pikobet janten pacang kapanggihin, minakadi jaringan kaon ring pedésanan miwah ring gunung. Kalau memang diizinkan pelaksanaan tatap muka, itu berarti bisa. Tapi kalau orang tua ini, kata kunci terakhir, tidak memberikan izin, kembali lagi, tidak ada, tidak boleh tatap muka. Antuk punika, kreativitas para guru kaaptiang prasida ngicén panyawis antuk ngamargiang metode online interaktif berbasis panggilan video, grup WhatsApp, utawi sistem SMS. Indik prabea pembelajaran daring, angganing sekolah kadadosang ngawigunayang dana bantuan operasional sekolah. Misalnya yang untuk di daerah yang sudah terjangkau dan kapasitas kuotanya bagus sekali, itu tidak masalah. Jadi itu ada bahkan online interaksi. Tapi ada yang semi online lah, itu WA. Satios kanggén pabuat kuota internet, dana BOS taler prasida kawigunayang nyangkepin sarana prasarana protokol kesehatan, minakadi nyiagayang hand sanitizer, termogan, genah ngwajikin tangan miwah masker antuk pertanggungjawaban sané janten. Ekayana, Bali TV.